iSt John's College nedume ngokubalasela esi sisikolo besifinca phantse umnyinge wekhulu ekhulwini 100% kwiminyaka emibini egqithileyo. Kodwa ngoku ooTitshala bachaza intlalo kwesisikolo njengenzima. Batyhola inqununu ngokuba ngcungcuthekisa, ukungaphathi kakuhle imali nokungabhatali ooTitshala. SinoTitshala abayi-8 apha bakwi-redeployment uthe kubo lizohamba apha esikolweni ubani nani yandisokolisa sayiva loo nto ithetha ingekenziwa ngendlela erayithi. Indeed bakhona nyhani abootitshala bayakhutsha ngoku bafumene iileta ezithi mabahambe, so siyacela uba kulungiswe ezo zinto. Okunye okubambisa ongezantsi zizityholo zokuba abafundi banyanzeliswa ukuba bathi badlwengulwe. Inabantwana ababekhutshwa ku-exam time bebhala bahambe bayoxoxiswa becengwa, in fact benyanzeliswa into yoba mabavume iveki yonke bengabhala abo bantwana belila. Funeka bavume babareyitshiwe ngooTitshala ababini besoyikisa uba bazawumangalela uba bavume besithi abantwana khange sireyitshwe. Inqununu ikhe yakrwecywa ngabeli ziko leendaba i-SABC ukuba iphefumle kule meko, kodwa yagqithisa abendaba kwisebe lezemfundo. Isebe lithi liqulunqa uphando. Izityholo eziquka into yoba kunemali etyiweyo njengoba nditsho nathi sifake internal audit ukwenzela uba aphande uba kukhona ubani othe kwafumaniseka uba uye wophula umthetho, uyawuthi ke ajongane nengalo yomthetho. Isebe likwathe izityholo eziyamelene nokuxhaphaza ngokwesondo lizigqithisele kwabakantsasana. Thule Joka kwiindaba ze-SABC, sase-St John's College eMthatha.